Keko no mêrdek hem sofî yo hem hecî yo. Dewda Faqî dukançî yo, pîyekê Cumalî yo, lajekê Xal Elî yo, raka ci Menzilcî yo. Terîqatê ci Neqşîbendî yo. Yenîşehîr mekteba temîzlikçî yo. No fin kosam ya sağlamlığı rê %100 birinci yo. Ez mirîdê Seyda ya, zamakê Ap Misfa ya. Lajekê Letîfa ya, xatûna mi Rihêma ya, visêka mi Kezîba ya, veyveka mi Nazîfa ya, waştêka Elîdê ma ya. Namekê dewda ma Faqî yo, Qerbêx ma ra bol nezî yo. Seyrange Helbilos o, Alanqoz dayma pirrê toz o. Emin o, Faruq o, yeno, qelfez vîşna şiraneno. Fektê ci na rep o, Remzanê ma werzeno, bar keno. Yeno Mehmedê Çukara qapî pencerey bayê ci Seyfî oxlî de akeno. 7 mîlyarî zirar keno, Ege bölgesi de aweno. No ki kewna cixareka ho qalin qalin şimeno. No fi namekê mi Şêxmus o, soyadê mi no fi Tüysüz o. Tüysüza mîyan no mêrdek öksüz o. Çirê parasız o, parasız jî no zaman gereksiz o. No zaman ne dîn o, ne îman o, rehberê ma wil Qur'an o, zamanekê wil peran o. Ne dost o, ne embaz o, nanekê ma nano pîyaz o. Ne xeyr o, ne bereket o, zamanê jî qîyamet o. Hepsine selamlarımızı.